Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor ta the theisu sa ye khnari choungmo khe bo se. Khakchang ha joto no. Poila wo chini bo channel bagra ato GB Harba no khakchangmo yaphaih ou. Mami khe bini somoi bai jono bera ye no tini chung bai thai thai ni salaima hing ye bo chini, bini channel ni hoite wo chung thai thaisu sakhlaima hing ye chung bung bai somoi mai mi, jora mai mi, bung no khakchangmo poila mari phi ou. Hing khe kau khe bono chung joto si ou, bini channel ni hoite wo no, Siklama Gonita Reang. Bini khokchoimo rao pore thing yo rangkho poicha khokchoi tongmo ni tate wo bung tini bini sixth semester last ni pai himba no bini sa khokchoimung tong mi. Poila pore tongmo Agartala pore tongthai rol bung role bini nouhkhong ni rang bai no ka ye je chamding baihkhouh thanngmai ha. Hing khe taoh wo bung sixth semester wo paimai yangmo ni khe bung mtui pore thanng hing khe Himachal Pradesh Green Hills College wo, Himachal. Aro pore thanng tei yo bini sa rang wo khokchoimo phai thanng ha. Hing khe chung as a Kanchanpur BSM region ni president ye ang tini ro bahcha kau sa tong ou, along with chini members rao bai BSM Kanchanpur region ni. Chung tini ro phaimo ni main hing khe chung Miss Gonita, bung no nangkhruhlai nai mani. Chung tini gbangther nangkhruhmai ya phano, je chuhmo sing chung tini student hing ye tini organization keha, chini keha BSM hing ye bo chini student non organization ni no through wo. Chung bo ni to chung bini samo bahcha ha, jate chung chini baithang bai baithang chung nangkhruhlai ye, akhe no chuh ya bai ka ya bai pho chung akhe no nangkhruhlai ye bkha tuisalai nai hing ye. Khe tre pho ma saphi ou, chini Kanchanpur region ni members rao no, brao no bo tini khokchoimo ni bsing yo brang je chuhmo khe no brang pho rilai phimai ha, je chuhmo sing rilai mai brang no khakchangmo ma yaphaih phi ou. Hing khe asuh sano aini kau le pairi ting ra. Khakchang. Aini mmung khe Helen Reang sei, chung khe Kanchanpur BSM regional ni se, ang khe chini Paliuhma Ganita Reang no, bung no malai ye se chung rangkhau poicha dei khe nangkhruh hoihmai ya pho bung no chung online dei khe hoih ou, are ong khe chini snung songpal joto zaga wo tongnai rao, are si ya se bung no chuhsaoh ri ye nangkhruhmai ya pho, je saohmaimo ni dara dei yo le bung no chung dei khe nangkhruh man khe chung pal saing ou, khakchang ha. Joto no khakchang ou, hing khe aini mung khe Speliton Reang, hing khe chung khe to Kanchanpur region, BSM Kanchanpur Regional Committee ni ong ye chung chini Paliuhma Gonita Reang no je chung yakchumsni nangkhruhlai ni hing ye chung rok thumlai phai ha. Hing khe chini Paliuhma Gonita Reang bung taoh pore tong Himachal Pradesh ni Green Hills Engineer College wo. Hing khe bung taoh wo taklai bini taoh bung sixth semester ka tha, hing khe aro bung admission rao la ye bung pore nai tha khe bini rangkho poicha kayamo bai bung pore mai ya tong mi, hing khe chini bo YouTube bagra ata GB Harbar bini YouTube channel dei khe no chung joto Tripura tongnai le nuh ha ang, nuh ou hing ye ang ma choung ou, mami khe bini dei se ang pho nuhmo ba, hing khe chung bo bini dei nuhmo tate yo chung chini Kanchanpur region ni chung Bru snungnai mthoh, chung kthumlai ye salai, kauma salai ye chung pho je maisao chung pho chung joto pho kroi no, kroi pho chung bekhe keha kaya chuh ya tongmo no nangkhruhlai, bekhe bung keha kchu wo kasa thanngmai, abo no chung nailai ye, kauma salai chung nangkhruhlai ni rok thumlai phai ha. Hing khe bung pho skang khe Agartala ni jora, bung Agartala wo le bini nouhkhong ni rang bai no bung pore souh thanng ha, hing khe taoh bini jang college life, bini engineer khe tongmo aro souh khe bini rangkho poicha kayamo tate yo bung akhe pore nai khokchoi tong ou, hing khe taoh bini nouh pho no bini mma keha, mpha kroi, akhe tongbo ni bung kaya chuh ya tongmo baoh ye, khe tre chini Tripura, Assam, Mizoram tongnai rao no chini Bru snungnai mthoh ba, chini Bru snungpai tongnai brao no pho ang kau mkchaih mchumo khe bo sei, nrao pho je maisao chung brao no nangkhruh, bung no nangkhruhmai khe le hamnai hing ye asa ou. Akhe chung keha kaya chuh ya tongmo no chung tuisa mai khe bung bobisot no buskang bung ka chuh thanng khe bung chini jati no, chini tre snungmai ya tongmo rao bung pho nangkhruh nai hing ye asa ma khe ou. Chung bung ka chuh ye bung tini officer kaham thanng pho, tini bung engineer kaham thanng pho, trang yag wo bung chini Bru no naikhlai nai hing ye asa khe ou. Hing khe asuh no aini kau asuh no pai ri, joto no khakchang. Taoh wo chung nuh ye thanng ha, college satro rao, taoh wo abo broi no nangkhruhnaima panda wo, college student rao tini khauba khauchi brao pho lekha pai se nai nang ou, pocket money pho nang ou, ong ye tongnaima wo. Brao jati no khasamo ni tate wo, jati ni ham panda no khatungmo ni tate wo brao kolom pai ye soi ya thoh ha, lekha pai ye lai ya thoh ha, abo no collection khe ye tini brao no, brao abo broi bsa no nangkhruh mi sei. Are ong mi taoh wo je pore tongnai college satro sroh se taoh wo nrao nai di, nrao nuh nai. Brao taoh wo paitei paitei BA paitei paitei se. Broi bai kla bai boro mai sing ya pho gbangma tong kho taoh wo abo college wo. Are ong mi chini Bru pho taoh wo snungmo lama khaoh bai. Bodei khe haba kasa ye tong ha, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Are ong baoh ye, je thing zaga, je zaga wo tongnai rao pho, bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, janja ni bsa mtui no snungmo lama khaoh bai khe taksisa phaing thoilai na hing ye nrao joto mma mpha no ang request khe ou. Chung kangal nung khna, gorib nung khna, chung kangal ong baoh ye no, gorib bsa ong baoh ye no, snungmo lama khaoh bai chung le phaing suh ye, bsa mtui no pore ri nai nang ou hing ye no joto no request khe ou. Are ong mi taoh wo chini Bru bsa haba kasamo nai di. College satro rao sroh se taoh wo tuke nai di nrao. BA taoh wo hah ye tongnai rao pho bodei khe ong ye tong ha hing ye. Nrao joto, nrao je thing zaga wo tongnai rao no pho video phnuhphi mi sei. Khakchang ha.